Sige, maano na naman yan si Tito. Pa dyan, Luido. Nagtetraining yun. Sila Kuya Wilmar kaya nasaan na? Tignan mo! Mama nakaisa na. Tignan mo lang mama si Tito na anod baga. Oh, sige lang, sige lang, sige lang. Natakbungan na, natalokbungan na si Tito. Natalokbungan na. Natalokbungan na. Sige pa, sige pa, sige pa. Oh, bakla. Oh. Mamaya, inanod na naman ikaw. Oh, inanod. Inanod na. Inanod na, nasa na? Nasa na yung pito ko? Oh, ayun na, ayun na, ayun na. Bakit ka baga naanod? Lakas na po ng anod. Lakas na ng anod. Mamaya lang. Lakas na. Naanod na si Tito. Naanod na si Nanod na.